Nyoe ukeue karab pilkada. Nyang keujeuet inan beda antara pilkada ngon pil KB. Pil KB kalau lupa jadi. Pilkada kalau jadi lupa. Saya ka jadi ka lupa. Tanyoe hana yo teuka munafék penting nyoe. Music keeps me on and on. You got the feeling. Rasulullah mi bak saboh uroe pernah geusabda, "Wahai sahabat lôn, na peureulée gata turi kiban hi Nabi Ibrahim," geutanyong. Karena Nabi Ibrahim jiôh that masa meuleueng ngon Nabi tanyoe. Seuôt sahabat-sahabat watée nyan cukôp teuingat lôn. Sabab nyang hana teuingat, banyak ada peugah bak droe. "Ya Rasul, neuci ceuritakan siat kiban hi Nabi Ibrahim." Geujaweueb watée nyan lé Nabi, "Meunyoe gata peureulée turi kiban hi Nabi Ibrahim, ngieng keunoe." Geuyue ngieng ateueh Rasulullah, menunjukkan bahwa hi Nabi Ibrahim mirip Nabi Muhammad. Meunyoe meunan, malam nyoe ka na iéleumé tanyoe. Nabi Muhammad ternyata hi-hi ngon Nabi Ibrahim. Nyang ka teu'oh hi Nabi Muhammad, nyang keu lagée nyan. Nabi Ibrahim pinta teu'oh. Cuman na rincian lam hadis na geupeugah, postur tuboh Nabi lam riwayat geupeugah sedang-sedang saja. Hana pijuet, hana tumbon, kon panyang, kon ét, sederhana. Tapi adak pih Nabi ureuëng sedang-sedang saja, teuduek lam kawan le manyang bahu di Maulana. Dak pih Nabi kon ureuëng manyang, teugeujak lam kawan ramé seakan-akan beliaulah yang paling tinggi orangnya. Nyan ban keulebihan Nabi geutanyoe. Oleh nyan mi gaki Nabi, gata mulai rak yub phon tapeuék watée. Gaki Nabi lagak, indah, aneuëk gaki geuh tirut tincu, paleuet gaki tapak teubai. Tapi hana meuklem bak tanoh, nyang maksud hana hi lagée pisang goreng. Kon lagée aki tanyoe, meunyoe rhot pisang goreng ngiring aki, tacok rot taraba aki tanyoe. Bak saban, nyang gohlom lagi na tapak nyang model cerah-cerah lagée umong khueng keunan. Nyang model cerah-cerah nyan nyang cukôp susah ditaéh lam keuleumbu, meucawak keunoe, meucawak keudeh tu man. Tapak gaki Nabi lagak indah luar biasa. Oleh nyan mi jaroe Nabi kiban, aneuëk jaroe lintek tirut tincu, tapi paleuet teubai cit. Geupeugah lam riwayat, malah na lam kitab Tajul Muluk. Ureuëng teubai-teubai paleuet tanda kaya. Nyang ceuraba laju paleuet droe maséng-maséng. Nyang hana teubai tanda hana can. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Man Teungku, meunyoe Nabi teubai paleuet, peu kheueh Nabi kaya?" Soe peugah Nabi gasien? Tanyoe salah boh makna kaya. Tapike kaya nyang le hareuta sagai. Meunyoe makna kaya raya rumoh Nabi hana. Meunyoe makna kaya Nabi le hareuta, Nabi pih tan. Tapi Rasulullah sebenarnya adalah sosok manusia yang terkaya di dunia. Kaya hatinya. Malah Nabi teukeudi na péng geuh, malam nyan meunyoe teukeudi na hareuta geuh, han teungeut geuh éh meunyoe gohlom geujak bagi. Pat geupeugah? Lam kitab Imam Ghazali, bak Ihya. Nabi na péng geuh seukian dirham mantong, meunyoe gohlom habéh, han teungeut geuh meunyoe gohlom geujak bagi. Itanyoe meunyoe gohlom iwoe péng rumoh, hana teungeut teuh. Berarti tanyoe peureulée péng, kon kaya. Ureuëng nyang kana péng nyang ka bahagia? Tidak. Artis kenapa cerai? Meunyoe ureuëng le péng bahagia, merekalah yang paling bahagia. Kon cit. Meunyoe ureuëng nyang raya jabatan bahagia, berarti presidenlah yang bahagia. Nyang pih kon cit. Macam dui kheun keu nyang lewat nyoe. Berarti yang kaya hakiki adalah kaya jiwa. Ghinan nafsi ma yukfika an saddil khillah. Kaya jiwa adalah bisa menutupi kebutuhan pokok. Asai kebutuhan pokok seb, ka kaya. Rumoh na walau ala kadar, pajoh bu seb walau hana mewah. Kebutuhan hari-hari terpenuhi walau hana le that. Ka kaya, geupeugah teuk, "Fa in zidta syai'an ada dzakal ghina faqra." Biôk teuk geutamah, laju meugisa keu gasien lom. Meuseu meunoe, gaji teuh, tanyoe peugawée. 3 juta paih. Sép, ubé paih. Bayeue rekening listrik sép, bayeue ie PAM sép, bayeue bajée uroe raya, segala macam nafkah aneuk sép. Ubé paih. Buleuen ukeue tamah teuk, 3 juta teungoh. Laju teubiet program kredit. Pakon? Ka leubeh 500. Kredit peue? Kereta. Sabab awai kereta, kereta mando. Kereta Super John. Padahai kereta Super John nyan mantong jeuet pakai. U banda tajak keu trok. Bèk lé, soe teuga iplueng unta masa Nabi ngon kereta nyan. Teuga iplueng kereta nyan. Tapi peue nyang jeuet keu masalah? Minder teuh ngon ka ibloe Nmax. Di meusapat hana jeuet peudong toe-toe, payah tamita bak keurundong hana tumpang. Padahai kebutuhan hidup sudah terpenuhi, nyang gohlom na peue? Gaya hidup. Takredit teuk, ka na Honda, tapi susah ka meugantoe, tiep buleuen ka troh bak tunggée utang. Uroe jih hana utang, hana kereta lagak. Nyoe ka na kereta lagak, ka na utang. Susah lagée sot judul tuka. Nyoe bukon. Asai ka meutamah, ata likot takira keu gasien, lagée ureuëng. Asai ka na kipah angén, nyan nyang hana kipah gasien. Asai ka na AC, nyang na kipah gasien. Karena ka meutamah. Uroe nyoe na aneuk miet tajak jok u dayah, han ék iduek. Pakon? Kipah angén, i rumoh ngon AC. Sehingga teutajak jok aneuk u dayah, sibuleuen ka iwoe. Meujan-jan teutajak intat awai troh jih iwoe, geutanyoe abeuh mie. Hék kuduek, pakon hana AC. Ban hana AC laju han AC. Pakon ka biasa ngon AC, i dayah kipah ramé-ramé. Neuci saat bayang mi kipah pajan teubiet, barosa kan? Masa Nabi Adam sampai masa Nabi Muhammad na kipah? Padub ramé, padub juta droe ureuëng nyang udeb geulah hana kipah. Nanggroe-nanggroe seuuem, meudeh hana teungeut teuk malam. Meudeh ureuëng jameun meubukhai-bukhai teuk dum. Udeb geulah goe. Aneuk tanyoe, leubeh nyoe. Barô lahé kuma-kuma imoe, bancéh mantong. Maté listrik, lén kipah, ka imoe han teungeut. Aneuk ureuëng awai, teungeut goe. Karena ka meutamah, talikot ka takira geugasien. Lagée jameun, rumoh ubeuet-ubeuet. Ka nyoe, pakon ubeuet? Kama ubeuet. Pakon ubeuet kama? WC luwa. Lewat nyoe pakon raya kama? WC dalam. Baroe jih ureuëng sakét ék i rumoh, jak toh lam uteuen. Lawét nyoe sakét ék lam uteuen, woe rumoh. Ka payah peuraya kama, ban ka raya kama, ka payah raya ruang tamu. Ka raya ruang tamu, hana paih meunyoe hana raya ruang keuluwarga. Ka raya ruang keuluwarga, keu meuraya TV, ha mungken TV 14 inci. Dumpeue payah peuraya. Tanoh-tanoh payah bloe beuraya. Pane seb teuma. Baroe jih ureuëng boh kaya boh gasien, WC luwa mandum. Toh ék luwa, pangkai meunyoe teungoh malam cangkôi ngon sentée. Pat geukueh i luwa, bak binéh rumoh aju. Nyan jak han teupat meukueh piléh. Babah sot keunong. Jitakueh kali keunong ata baroe. Soe nyan? Si kaya lagée nyan, si gasien pih meunan. Leubeh nyoe, ka laén lom lagée nyan. Tanda berarti tanyoe bukan miskin sebenarnya. Rutée le. Gaya hidup yang membuat kita tidak pernah cukup-cukup dalam dunia ini. Mak meutuah ayah bahagia, kaya hati itu penting. Meunyoe tapeuturot keumauan, han kaya-kaya dan han puas-puas siumu masa. Peureuséh lagée ureuëng grah nyang jieb ié sira. Lagée ureuëng bileueng angka, ha habéh-habéh, han putôh-putôh, malah habéh ureuëng bileueng lumbôi gohlom habéh. Lumbôi ci bileueng, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, ka 100, ikeue nyan ka 101. Takarat tabileueng lom, 101, 102, ka 1000, ikeue nyan ka 1001. Tabileueng lom 1001 sampai deungon similiar, ikeue nyan ka similiar sa. Similiar sa takarat lom sampai ngon sitriliun, ka sitriliun sa. Maka meuninggai ureuëng bileueng nyan. Lumbôi gohlom habéh. Lagée balikot lé bangkeue, pajan teumé. Na teumé teungku bak likot bangkeut, tem mupok. Nyan laén bangkeut ka u likot, bangkeut ka u likot. Dikala normal hai teumé teungku. Meunan keu nafsu, meunan keu keubahgiaan, sabe-sabe hana bahagia. Dan ketahuilah, dunia ini sebenarnya bukan tempat mencari bahagia. Maka geupeugah lam kitab Hikam, soe nyang jak mita bahagia i donya, ka ijak mita takdi nyang hana geupeugöt. Hana. Siat sagai bahagia, keupeue? Geuyue istirahat that lé Allah, karena beureukan hék, geupeuseunang teubiet ôk. Lam keuseunangan teutap ada keususahan. Man Rabbana atina fid dunya hasanah. Keunan doa lam Quran. Ya Tuhan kamoe, neubi hasanah donya, neubi hasanah akhirat. Seb le ureuëng salah boh arti. Hasanah jak boh makna keubahgiaan, pat meutuléh teuma nyan. Hasanah keu keubaikan. Nyang beutôi nyan, walaupun keubaikan dunia ya teuntée deungon fasilitas na rumoh. Tapi geupeugah lam kitab tafsir Sawi, rumah mewah, kendaraan rayeuk. Nyan sebagai sarana untuk hasanah, kon untuk bahagia. Bahagia teutap hana. Meunyoe taboh makna bahagia, berarti ubena nabi-nabi ka hana bahagia. Tapi hasanah geuhdum. Lam susah nyan laju hasanah. Nabi Ayub padub treb sakét, na bahagia? Hana. Hasanah dum. Pat? Nyang keu bak geusaba nyan. Karena arti hasanah itu adalah kebaikan. Nabi Adam na bahagia? Watée lam syeuruga bahagia, hana payah magun. Enti geutiek u donya. Lé, baik lé, ho kan, enti geutiek u donya Nabi Adam na neubayang peue ulée phon rhot. Lam paya teuh rhot Siti Hawa, na neupike. Enti rhot u donya alam treb keudeh hana meusapat dua keunan bahagia. Meureutôh thon meukleh suami istri hana ureuëng laén. Ci neubayang siat Siti Hawa pat geuéh. Lam meureutôh thon nyan bajée peue geusôk. Ka meurumpok dua geuh, lheueh meurumpok dua geuh teuoh peugöt rumoh. Ka geuteuoh takeu geupeurunoe lé Jibril na lagée rumoh tanyoe. Enti ikat jamok na ubat jamok. Na bahagia geuh. Tapi bak geusaba dub nan deurita udeb, bak geubangun dunia peurtama nyan inan ju hasanah nyang luar biasa. Nabi teuh lom. Hah? Nabi Idris, lé Nabi Adam, Nabi Idris. Man Nabi Idris hana that treb i donya, sabab dudoe ka geupeuék u langét. U langét padum? U langét peuet. Soe peugah? Nabi Muhammad watée geumiet rhot, meurumpok bak langét peuet. Ma inoe mantong Teungku, hana teuoh lé, sabab Nabi hana lé. Hana soe peugah lé. Ilôn pih ka treb hana leupah-leupah lé keudeh. Lheueh Nabi Idris salam, Nabi Noh na bahagia. Itôh jeuem meureutôh thon, banjir, geupeugah kapai pih meureutôh thon. Diulak-ulak geuh meureutôh thon. Tamong Islam karab 1000 thon, geujak dakwah cuma 80 orang, na bahagia kian. Tapi geusaba, geupeutheun, nyan inan hasanah, bahagia tidak, tapi hasanah. Maka uroe nyoe ureuëng paké karu bak jak mita bahagia. Hana bahagia ku ngon droen, kheun peurumoh. Jak mita laén lé na bahagia. Hana cit. Ka geuteumé ganteng, kadang beurokon hana ganteng, hi tronton kadang. Ka hana péng. Ganteng ka, péng hana. Ka geuteumé nyang na péng, hana seutia. Enteuk teumé nyang ganteng, sabé gantung. Na saja masalah. Ladôm dumpeue na. Péng na, rumoh na, blang na, dumpeue-dumpeue na. Nyang hana keu aneuk, ka talom. Ladôm aneuk dum, malah geurhem-rhem na laju-laju. Bileueng-bileueng ka 17, ka hana péng. Pat tamita bahagia ilée? Hana. Enteuk seunang teusiat nyan geuyue peuleueh nafah siat lé Allah Taala. Mi meutuah nyang bahagia, keumbali lom keu peusoalan. Peue teungoh lôn peugah bunoe? Kaya yang hakiki di sini, bukan di sini. Walau le péng meunyoe nyoe rusak, gasien seulama-lama. Maka bék peuturot hawa nafsu. Taturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh. Beureuséh lagée tameubileueng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam sampoe 100 han putôh-putôh 'an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak jibi jeuet keu mando. Lheueh nyan hai Teungku laén tahawa. Yoh masa hana gaji, adak jibi ék jeuet keu guru. Lheueh nyan hai Teungku laén lom tamita. Lheueh nyan hai Teungku laén lom tahawa, taturot hawa nafsu. Bék peuturot hawa nafsu han kaya-kaya. Nabi kaya, pat liek geuteubai, nyan meunurot teungoh tapeugah. Oleh Allah mi, takue Nabi kiban, ikheun lé pujangga bak leher kendi indah luar biasa. Oleh nyan beuntuk muka Nabi bulat lagée bulat uranum. Idong mancong bak ujong lagée na bintang meucahaya. Di takamba ureuëng lagak ganteng idong mancong muka bulat. Sabab meunyoe idong mancong muka lipéh, ditangieng rot sampéng hi idong mandum. Rasulullah luar biasa tampan, mata geuh tatapan tajam, tapi teugeujak kayém geutikui hana seso. Kon lagée tanyoe lagée mata supir labi-labi. Mata putéh agak meuneumirah. Pakon? Kayém geubeurgadang, kayém geujaga, tapi kon nonton bola. Kon lagée tanyoe. Qama Rasulullah hatta intafakhat qadamahu, Nabi geumeujaga malam geuibadat sampai keumong tumét-tumét. Oleh nyan lom mi, kulét Nabi warna putéh meujampu mirah, di donya, di akhirat geupeugah putéh meujampu kuneng. Oleh nyan lom babah Nabi bacut rayeuk, maksud jih hana ubeut. Karena meunyoe ureuëng ubeut babah tanda geuthon. Keunan ureuëng babah ubeut ubé babah bukuem, eh? Alakée meu'ah cit meunyoe na lam kawan. Kiban tapeugah, tanyoe meunan lahé ka siap jadi, nyang paling protes. Tapi Nabi kon rayeuk that, kon lagée rayeuk babah tanyoe, ditakhé meutaho punyueng. Maka Nabi beurani. Oleh nyan lom gigoe Nabi kiban, putih berseri, berkilau bercahaya. Tapi kon igoe geuh jareueng. Nyan. Nan kalon igoe uwas. Nyang keu lagée nyan jareueng, tapi kon saban. Arti jareueng igoe, bék neujak pike jareueng igoe nyan cacat, keukurangan kon. Maka tanyoe asai ka jareueng igoe kajak boh behel. Hana meutateuoh piléh gaul lawét nyoe. Behel barokon keu bak bangunan nyoe bak igoe meulat. Hai, ureuëng jareueng igoe geupeugah jujur, dapat dipercaya, amanah. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng nyang mutang péng bak droen, bék neubi barangkaho, neuyue hieng lé sigoe. Meunyoe jareueng igoe tanda jeuet peucaya. Maka Nabi jujur, malah Nabi digelarkan Al-Amin. Pajan? Watée ubeut kon, kon teuh jeuet keu Rasul. Abu Lahab, Abu Jahai nyan hôi jameun. Dapat dipercaya. Ho ka neuh. Meunyoe takeubah péng bak Nabi han yue meusiribée. Takeubah beurita bak Nabi han geutamah meusijeungkai. Jujur amanah dapat dipercaya, tameujanji han geulanggar janji. Pernah mi Nabi bak saboh uroe meujanji ngon sidroe ureuëng yue preh geuh bak simpang jalan, nyang basa geutanyoe bak simpang Landeng. "Ya Rasul, neupreh lôn siat bak simpang Landeng," meuteue ayo. Nabi geupreh teuh, padub uroe geupreh? 4 uroe. Hai pakon sampai 4 uroe? Tuwoe ureuëng meujanji. 4 uroe barô teuingat, "Ya Allah, ka lheueh lôn meujanji ngon Rasul." Beurangkat bagah-bagah trok keudeh meurumpok ngon Nabi, peue geukheun lé Rasul watée nyan? "Gét that tapeujra lôn inoe 4 uroe ka lôn preh." Nyang jeuet keu luar biasa, 4 uroe geupreh nyan pat geuéh? Na hotel, pat geupajoh bu na warong. Ngon peue geupayong, ngon peue geutôb droe ngon uroe kha. Padahai menunggu perbuatan yang melelahkan. Ho ka neumi? Hana deungoe, ya? Bék lé, soe hai ureuëng jak ngon ureuëng preh. Ka padub teumpat lôn tanyong meunan mandum jawaban. Teutap hai awak preh. Padahai awak jak kadang-kadang ada blang ipukoh. Igulang padé lé ateueh ulée saboh umpang. Meunan troh blaih noe pui keu lé awak preh. Hék tapreh. Padahai kon hék ureuëng jak. Berarti menunggu perbuatan yang sangat membosankan. Tapi Nabi geupreh, keupeue geupreh? Janji bèk meuleusét. WA hana, watèe nyan telepon pih tan, geupreh. Karena melanggar janji ciri munafik. Dan uroe nyoe na tak kira nyan. Munafék-munafék keudeh. Peulom lagèe janji pilkada. Nyoe ukeue karab pilkada. Nyang keujeuet inan beda antara pilkada ngon pil KB. Pil KB kalau lupa jadi. Pilkada kalau jadi lupa. Saya ka jadi ka lupa. Tanyoe hana yo teuka munafék, penting nyoe. Nyan Nabi amanah. Maka digelar Al-Amin. Ternyata rahasianya nan teupeue mi? Karena beliau terlahirkan dari kandungan sidroe wanita yang Aminah. Aminah ngon Amin nyan satu akar kata, teuma Amin geuboh alif lam, Al-Amin hana ta karena agam. Aminah hana alif lam, geuboh ta karena inong. Karena ureuëng Arab sai na ta biasa jih inong. Aminah. Keu contoh, Ramlah na ta, agam Ramli, kayo. Hamidah, inong, agam Hamid. Jamilah, inong, agam Jamil. Sapiah, inong, agam Sapi droeneuh. Sapi agam. Artinya apa? Aminah nyan wanita yang dapat dipercaya cit. Maka terlahirlah Al-Amin. Na peureulée lahé keturunan yang Amin, yang Al-Amin, yang Aminah. Aminahkan dirimu. Walau nan tanyoe Sapiah, walaupun nan tanyoe Jamilah, bah keudeh nan tanyoe Sa'diah, tapi sifeuet teuh Aminah dapat dipercaya. Paleng kureueng dipercaya lam gampông nyang ka jeuet. Pat tatanda jih dipercaya, teutamutang bagaih ibi. Nyoe uroe nyoe ibi? Oh, ureuëng mutang, ureuëng putang kriet. Ladôm gara-gara kriet ureuëng putang. Ladôm gara-gara sulet ureuëng mutang. Maka han ibi. Asai mutang laju sulet. Kon mandum, tapi teutap sapat dum. Dum keudai-keudai lam gampông, kiyoh-kiyoh, cék-cék nyan. Abéh bangkrot bu ureuëng mutang dum. Nyoe peue kon? Nyang raya keu nyoe that ureuëng muka na. Tamah lé barang, keumukoh lé, pasoe lé, jak lé ureuëng mutang, yue lé, keu meunan-meunan buet. Masalah jih kon han jeuet mutang. Adak meudeh teuh han ék bayeue, jak meubloe. Bék kleuet. Bila peureulée jak aju, hai aduen, hai kak, nyoe kon han ék kubayeue utang baroe, kuwak bantu mubloe lé jeuet. Seunang até, nyoe kon mutang hana bayeue, mubloe-mubloe talé. Ho geujak keudai laén, trok keudeh tang lom. Di ureuëng mutang pih cukôp lihai-lihai kai, di bak lôn tapi inoe hana. Maksud jih hana beda. Sai mutang dan lam keudè kan hana peugah-peugah mutang. Neuboh saka sikilo, ureuëng meukat meubroh geubeudôh. Pike ka lagot lom. Peutanyong peue lom neuku, minyeuk makan meuteungoh kilo. Peue lom neuku, boh manok dua boh limpéng. Na lom neuku, breueh meusaboh sak, hana tanggong-tanggong nyan. Na lom neuku, panamah dua boh. Peue lom neuku, tuléh bak ata baroe. Teuhah babah ureuëng meukat. Nyang lagée-lagée nyan. Nyang lheueh nyan kleuet, telepon han geubeuet, teukeudi geubeuet pih tanyoe geudhôt. Peue hana kateupeue sapeue? Ka tanyoe geudhôt, nyang talakée péng droe teuh. Ka balek dhôt. Meudeh keu gobnyan tadhôt. Oka neuh. Ureuëng mutang identik ngon sulet dan ingkar janji. Kita tanyong pajan, singa, rusa, rusa, singa. Kita jak u rumoh ka talé ureuëng. Ladôm peurumoh keubah peurumoh pih sulet. Ho kaya si agam, ka u Langsa, ka sigoe minggu. Padahai lam kama geukawén. Na aneuëk geuh mata ubit, aneuëk-aneuëk pih geupeurunoe sulet. Tatanyong bak aneuëk, keudeh aneuëk miet lagée na jaweueb, "Ayah keuho ya?" Han kuteubiet peugah, peugah lé ayah, han peugah-peugah keu nyan lam kama. Ka beucolom. Nyan model, Nabi hana geuseumayang manyét dua droe ureuëng. maté-maté. Soe? Pertama, ureuëng maté bunoh diri. Nyang keudua, ureuëng hana bayeue utang na harta. Man peue hana wajéb seumayang manyét? Wajéb. Nabi geuyue seumayang bak ureuëng laén, Abu Bakar seumayang, Umar seumayang, sahabat laén seumayang. Gobnyan han geutem, pakon? Sebagai kecaman. Nyan itu pura, nyan hana gét. Ban han geutem seumayang Nabi nyan teumasok ureuëng khek. Lagée tanyoe di gampông han geutem seumayang lé teungku imum. Adak maté syahid, han tamong syeuruga, meunyoe na utang han tatem bayeue. Na péng tatem jak bloe HP lagak. Na péng tatem jak kredit moto. Nyoe bahaya, desya rayeuk. Maté meuhana soe bayeue akan masalah uroe dudoe. Mak meutuwah, ayah nyang lôn tuan muliakan, paleng kureueng tanyoe di tamutang, item bi nyan ka Al-Amin tanyoe, dapat dipercaya lé seulapeh. Atau paleng kureueng, hana deungoe lé nyoe. Paleng kureueng ka han peucaya lé ureuëng lam gampông, terutama ibu-ibu, geupeucaya i rumoh mantong. Oka neumi, teukeudi watée neuseumurah ija lakoe atau bajée geuh, neuteumé lah péng lam kéh bak meusén cuci na neupeugah. Hana, pancuri. Hai pakon pancuri nyang keu péng lakoe, ma talakoe soe po? Talakoe, talakoe. Ata peurumoh, nafkah. Padub jatah nafkah nya taroe. Nya taroe nafkah meuseuleubeh ho neuba. Neujok keu mak jeuet hana masalah taroe. Hana geujok. Neucok teuk hana kira cu. Pakon nafkah, tapi ubé sép. Jatah meusti 3 juta, neucok 3 juta 1000, nyang 1000 cu. Maka geupeugah lam kitab Uqudul Lujain, na nyang kheun kitab Uqudul Lijain. Bak kitab Uqudul Lujain peue geupeugah, apabila seorang istri mencuri uang suami, dosanya sama seperti 70 pencuri. Pancuri leumo keu sidroe? Hai meunyoe jak sidroe. Tanyoe nyang cu ata lakoe 70 awaknyan. Soe peugah? Kitab ka lôn peugah. Tapi geupeugah lam kitab nyan cit. Apabila sidroe istri cok péng lakoe hana idin dan tidak sepengetahuan untuk iseudeukah, kon göt maksud? Keu meuseujid, kadang keu balée beuet, tapi hana idin lakoe kadang. Nyan geupeugah, pahala seudeukah buat suami, desya mencuri buat istri. Trok bak taseudeukah geukira keu cu. Seukira nyan ata beusama, ha mungken geukheun cu. Kiban tacu, ata droe teuh. Tapi nyoe tanda kon ata tanyoe. Talakoe tak talakoe. Mak meutuwah nyang bahagia, Aminah, wanita yang dapat dipercaya, udeb lam kalangan jahiliyah, hantom geuseumah patong beurhala, malah hantom pernah meugisok sampôh deungon kulét para pemuda dan remaja. Nyan keuh Aminah sebagai mak Nabi nyang lahé dalam peulosok desa. Aminah, sidroe dara dalam duson, nyang anggon mamèh seureuta meupeusona, meubudi, akhlak jroh sopan ngon santôn, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, tacok tauladan bak Aminah.